Som Adamo Tani Sa-tu-hu. Nemo Tassa Phuket Vietto Arahato Sama Sam Putihasa Nemo Tassa Phuket Vietto Arahato Sama Sam Putihasa Nemo Tassa Phuket Vietto Arahato Sama Sam Putihasa អ្នកមោតស្សៈភិក្ខុវេតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈអ្នកមធោរតនតិយស្សៈខ្ញុំព្រះករុណាសូមនមស្ការចំពោះព្រះករុណាសូមនមស្ការចំពោះបុគ្គលចាស់គ្រប់ព្រះអង្គបានស្ដាប់ឮសម្លេងពធវិលាព្រឹកនេះដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីកោតក្រែងខ្ពង់ខ្ពស់អំពីខ្ញុំព្រះករុណារោគាជេវន្តរាយាចឧបានាជេឧបតវីពុទ្ធាទីអនុភាវេណៈដោយអនុភាពនៃកិរិយាតាំង ដោយអនុភាពនៃកិរិយាតាំងបត់នមស្ការមានព្រះពុទ្ធរតនៈជាដើមប៉ុណ្ណេះនេះក៏សូមការពារបញ្ជាបងនៅឧបទ្រពឧបវន្តរាយទាំងឡាយទាំងពួងដែលកើតមានក្នុងសណ្ដានទឹកប្រតិយ្យប្រគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទឹកចិត្តរបស់អរលោកពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមប្រុសស្រីទាំងអស់ចង្រៃឧបទ្រពទាំងឡាយទាំងពួងនោះសូមបោវា ជាចេញឆ្ងាយចាប់តាំងពីពេលនេះតរៀងទៅឥតោប្រាំងមយ៉ាងធម្មទេសនាទេសេសាមៈទីតេយំពីការប្រពុតធ្វើបទនមស្ការដល់សង្ខេបបែបខ្លីមកប៉ុណ្ណេះតម្រូវដល់រូបខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពទាំងពីរព្រះអង្គនិងរតនានៅព្រះធម៌ទេសនាដើម្បីសំដែងប្រគេនចែកជូនដល់បុគ្គលចាស់លោកពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដើម្បីនឹងស្ដាប់យកផលានិសង្ឃតាមនិស័យជ្រះថ្លារៀងៗខ្លួនវេលាព្រឹកនេះគឺជាព្រឹកថ្ងៃសៅរ៍ 11 កើតខែអាសត់ឆ្នាំមុំីឆោស័កពុទ្ធសករាជ2558ត្រូវនឹងថ្ងៃទី4ខែតុលាឆ្នាំ2014ពិធីបុណ្យនេះប្រារព្ធនៅគេហដ្ឋាននៃសពស្ថិតនៅនឹងភូមិថ្លុកឈើទាលសង្កាត់សុពតទេក្រុងច្បារមនខេត្តកំពង់ស្ពឺ សិទ្ធិអ្នកក្រុងណាលោកម្ចាស់ទៀនប្រធានផ្ដើមបុណ្យមានលោកស្រីមឿងហឿនត្រូវជាភរិយានៃសពលោកខឿនពេជ្រអ្នកស្រីជុំហោមព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីខឿនសារុននិងលោកជាអៀងអានព្រមទាំងបុត្រលោកខឿនសំផាស់លោកខឿនសុផាន់កញ្ញាខឿនសរាយកញ្ញាខឿនស្រីម៉ៃ ទាំងអស់គ្នាបានមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទប្រពំផ្ដើមធ្វើពិធីបុណ្យគម្រប់ខួប 7 ថ្ងៃឧទ្ទិសកុសលជូនចំពោះដល់វិញ្ញាណក្ខន្ធនៃសពលោកមាសខឿនដែលបានទទួលមរណភាពកាលពីថ្ងៃអាទិត្យទី 28 ខែកញ្ញាឆ្នាំ 2014 វេលាម៉ោង 4:20 រសៀលល្ងាច ក្នុងជនមេយុ 67 ឆ្នាំដោយរោគាពេទ្យអាស្រ័យហេតុនេះកូនចៅភរិយាទាំងអស់គ្នារួមនឹងញាតិមិត្តនឹងបានប្រារព្ធផ្ដើមធ្វើពិធីបុណ្យគម្រប់ 7 ថ្ងៃឧទ្ទិសកុសលជូនដល់លោកមាសខឿនដែលបានទទួលមរណភាពថ្មីថ្មីកន្លងទៅត្រូវនឹង 7 ថ្ងៃថ្ងៃនេះ ហើយក៏បានរតនានិមន្តអង្គអាត្មាភាពទាំងពីរព្រះអង្គនេះឲ្យជាធម្មកតិកាចារ្យសំដែងធម៌ទេសនាចែកប្រគេនជូនជាធម្មទានវេលាព្រឹកនេះហើយពេលវេលារបស់យើងក៏វាខ្លី
chẳng tê sna là mồm à chọc lại về tư màu chăn pro còn là tư hay màu ngày nấy nhộn tư hơi màu vinh tờ hơi màu vinh đời nè lộc chưa tiền tích tờ đòn lấy tờ hùa tờ một cái tờ phật lộc tờ vinh hùa cái phật chẳng đợt xua phùng kia nó mong vào vừa đó khơi nhộn xua nát lộc chưa tiếc cái bà đã chụp lâu nè chế rô sở la khốn rô mà khơi khơi nè bó rô tạ bà thì xong xay nâng đất này bà chế rô sở la khốn chạy khỉa rô nâng ngày tạm bất bó rô tạ bà lưng đi nâng ngày chế tha sở la khốn lúc chế rô sở la khốn vì mà khơi tờ rô sở la khốn khơi nhọt tục chật ọt hiền chỗ à lưng đi đời xa mong dương về chế đá mà tì sna tay mặt đòn ná nhúng tì hết ná tì sna ấy nè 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 krong sân cắt sư po tìm krong chú bà môn chất nè krong ấy nắng nó tờ sát sát nè nè krong nhu sạch mình chi chiên lục tì man tì nè krong tờ thôi chả lục tì đai tì miên khuyên xó cái lấy nè đi tờ nè krong ca slap cụp rầm pi ngày cứ chia bon môi đầy dương cua kịch nhận bon đầy dương cua kịch hay nhận dương cua tre đi đào vô nị sao mà nè si ca đã luôn anh đào ở bài bài nhà trong để tha si cái đây slap về miền đội khnề hay rầm pi ngày miền đội khnề nhìn ông chưa đấy chưa thằng miền đội khnề đấy thế bà mình chưa trai nhà thơm ai tớ ở miên đôi khỉ này ta em toàn đại ngay trời chẳng mơ ơi ta slap đại ngay trời là nè ta lâu nít đạo toàn trời để bắn đầm miên chân dân nà dơ xì kê đây mô trẻ rì bì cha nà tớ cao chia cổ sò miên ca tọ xô lột rùn thôn chúng môi đang chỉ vật đang sang kha rồi bọc luôn dương đại bàn bật một bàn bẩn đấy hãy thăng thay luôn ảnh nhôm của thăng thay nhôm của na ma phê có thăng thay nơi chỉ vật để ruột bàn bẩn đấy ta nơi chúng môi bón này đang chúng môi bạp đang bị na nơi chơi ăn chiên pê khoa dương nơi chúng môi bạp chơi ăn lục chiên nơi chúng môi bẩn pê khoa nơi chỉ môi bón mình sâu sầm bô đôi nơi chỉ môi bà nâng ạ bà sân dương kết tâu khơi đôi tầm nông khoác nâng chui bà thay mà bà cụp nha nhộm hãy bà thay khơi khoác ọt thay em tế nâng chọp bà miền nà chui nà tì đôi bị chả còn dê riêng chơi đã sọ nà khá ba là nâng nha nhộm nâng chả còn dê chân á lọp lư đấy nè sầm bô tếm ạ nâng à lần này tham ăn lực lang vật thọ tây sơn à đồng bay ban ở cả chia tham ở bậc tì bị cha đàn na sầm đập bậc kiên cửa đôi chia chạy chun được con cha ban sẽ đập hay nâng ban bậc bậc tới chia an để xong tham ăn lực lang nơi không cầm pi bệ tham ở bận đại chia cầm pi cha lang đòi bệ put được khô sải cha cầm pi bậc tham ở bận miền sạch rương tổng ốc về bày rối pi rương tờ sạch rương á bày rối pi rương khăn ông rương môi môi miền kia thà trâu bởi trịa khăn ông rương nó tàm đài bởi bụt đồ khô sạch cha lộ sở xê chùm long lộ chỉ bệ hà rây dạ bộ côn phóng lộ đăng sạch rương bị bệ hà năng tràn chẳng lộ sở xê ban bà kết chỉ phía miền bổng bày phía đó kết chỉ phía miền bằng bay phía hay phía môi đo phía bằng bay mà kết bị riêng cứ riêng sẽ là bà lây rong đó thế nè tì môi tì bí tì bay nâng cứ chọc bằng bay phía năng ngài đo chôl bà thăm bà phung bàn chôl riêng ta đai cầm bì mang con lật tà tì bà ni chôl tà đo tụ tì dạ phung bàn bà đai vị xuân thầm mẹ chẳng là khăn ông ạ thạ cả tha thăm ở bọt ní cứ chia cùng bí đai riêng bọt thăm rồi bọt xa mà nạ xa
đôi chia rương đài miên sầm bô bay sầm rạp nhiệt nhôm bị cha là ná khăn ông xịt đầy nâng à lâu nít mà lực nâng khăn ông kia tha ti chật sập bùm buồn vợ nhiệt nhôm tròn chạm phong ná ti chật sập bùm buồn đẹp bê hợp vào đông mà xăm bốt chị ông mà cha và ông sầm đáy bà rút chầm bố hợp ôn bà đô rồi bà bê xa đầy bốt cứ bà niêm khả tì rẹ vị nì dạ rê và tạ một đường về tịch ở lâu trăm bán đấy nhóm nhiệt nhóm ý ọt lời ơi nhiệt nhóm niềm ấy mà nhỏ nâng khả tị rẹ vẹ nị dẹ rê vẹ tạ nè rồi về nha về anh chiêng mình đi pa lao chuôn cả cái đá điên nhóm rồi nâng prê niềm rồi bà prê hà rồi hắn hay bà mình chăm ăn từ rê và tạ tới cả bàn và ông sầm đây sẽ cái đây đi và ông cung nơi vạt chết từ pon nhộm đã cung nơi vạt chết từ pon hay và ông sầm đây kia tha nâng sẽ cái đây nâng bà rụp chúng pua bị khẩu xong từng lai để lướt lang nơi sẽ cái đây tệ tinh rương rồi bà bà rê và tạ nâng bà rê và tạ miên bong pon tầng ốc bùm pân nè bà bẩm bẩm nè rập chẳng lộ phong bà bốn sợi bay bà cho bọn kế cư bà sợi bọt nhìn nhóm thật lập lưu đấy nâng bà sợi bọt nâng chia kẹ xa vẹ sợ đàm cà mau bà chăn tẹ bà chăn tẹ hay bà ốc bà xê nè bà ốc bà xê nè hay bàn bà rê và tạ nè bà bốn sợi bay môi niên trà là môi tiết niêng úp bà cha là để môi tiết niêng xây sốc bà cha là bày tờ bày bồn bốn bùm phân lại nhau mà nhận bò bồn lốt bùm phân nè ba này dây một bì bùm phân nè nè tự buông thằng ốc miên sao môi đi nhau bè sở đây bắt lục từ môn kế bù hói bàn bè hà đà hòn cào máu bong bong tự buông tiết chăn tẹ có bố ốp ở xe nẹ có bố niên cha la có bố gì phải còn nây ốp ở cha la có bố niên xây xô ở cha la có bố nâng đầm môi nâng rê và tạ và chôn bàn đầm bầm bầm chân nằm niên sở đây nâng vang quan tạ chia miệt đa nâng chia bầy đa nâng nực khơi tê tê bà mình tục cầu nâng môi tê vò vò ọt nà nà to bùn tục bù hỏi hãy ọt chơi đẹp la cho môi bà bốt tê nhông ắt chia thay cho môi của Phật Sa Sơn đi. Miền ngày cái là u mau bị bia tiết nằm côn anh được bùa. Tờ chứng thư về thi xa đôi mà đích đầm bay khoát côn nâng ở nơi bàn. Nè, sầm lăng đầm bớt là côn môn môn bùa được sao vợ ắt cu và vợ bùa bàn. À lữ rê và tạ côn pư ní. À dụ bùm pư chín năm tờ ao ca hơi. Nè, tờ ca hơi miền của Phật nói lên được bùa. Chẳng cà châu là hơi à, đi cà châu là mẹn cà dấu đấy nè nhớ cà châu là hơi nè cha cha dương và sọp mà nếu tôi chết cu con khne ấy anh thưa tờ long anh nhà đi tờ long ở đây anh đi tờ long ở đâu chết cu khne con bạn chưa được từng tiền mẹ nhổ đó chẳng còn cu khne còn chấm ăn khne nè nhôm đấy đó má ăn miên nhôm chấm ăn rồi chấm ăn miên bàn buồn ghê đấy nhổ và nhôm mặt bàn chấm ăn khi chẳng nè niêng sợi dây đừng vang quan tạ ní co từ đó đây đừng đăng của ma dây để miên vẫn nặng mà khi à dụ và hai khi nhôm cùng bơ cho nam đôi khi đó đây đừng đăng từ từ khi tới co riêng mừng cul nam con sau đây nâng từ riêng một cô khang tẹt cồn bắt đầu sau đó còn đi nâng cái thời chân ta là hai khang sau đây nó cái miên dây mà nè à dụ mà rơi mà thấy nhôm chặt lên dây ấy, mà rơi mà thấy và anh ấy bảo diễn vì bấy bao nhiêu pì tắc nó không đắng nhôm chặt nó chặt pì hãy còn mau thôi chi à thật vào đấy không bị thi mạng cô nâng chặt khang bắt đầu chặt khang sau đấy có cái ao po chỉ bị xe cái ao po xong rồi sờ lạnh kia nè cầm chì là bột cầm bột là bay cầm ao toa tầm đây phơi một trâu
sẽ lành kia nó ngon với cha con nó là dụ với đôi dây nó bị mục nồng chắc dụ mà đôi mà phê bài gì bị tật rồi bò còn chả là ngày dụng bơ cho năm đôi kia nhận nhau mà nhưng đây ca con dụng bơ cho năm đấy ở đây bơ miền đây nhận nhau tài quạt nó khai con tự bố cả na khai tự bố ca hời sắp tới ao bò chẳng rê và tạ của má lô kịch ngoài bắp bần niên đang ở dụ mà rồi phê bài gì đôi dây dây đang ở dụ mà rồi phê niên đang ngày mục còn mục chân gì chân đôi kia nữa đó ở đó đây mẹ mơ nằm đang bầm bơ nắm bắn đang sầm lăng đã đau mà rơi và phải nhận nhầm chứ gì nó khai đang sạp mà mơ niềng đang bầm mơ gì đang ngọt một chẳng niềng đang ngày một ngày à na cốt một đôi gì đang chưa đó hạt giờ đây hạt đỏ nè chắc nghe nhôm nhôm lứ đây nó à, mơ là mơ mơ nhôm bài kềm mơ mơ một này hời hay mơ nè ta mơ mục là phần vật thi ấy chả đâu mục chưa hay tham ăn đi ô ở đây anh đang vẫn đang đôi cho khnề đây nhổ cứ về tầm nào nó đôi khnề đây đồ về khnề mà nè mà đòn cái đó anh nhặt dầu thế mơ tự đôi chả chân rồi là bệnh mệnh rồi tự chuẩn mùi lâu quá tự bùa quá ta là pê tự lọc tự lọc vĩnh tạm phơi ấy nhổ mẹ chú niên niên con của mông từ tia từ lọc vinh ấy phơi lửa bách giằng bách đầm bay ở nẻ ở tê nắng mình chạp ở râm đặt luôn ấy rút chạp ở đàm trẻ phơi lửa bách chụp ra bọt trường tôi bọt trường thông mày chẳng ấy nhau chụp thấy co mà đón co cái chám làm từ tiền từ một tiết xong cái chụp tiết chào tiền đó tôi đang tập mục tiết xong cái chốt mà đi riêng du tới giờ thông mẹ là tôi riêng du đó nó còn nó khơi nó vào về tập lọp chân ta hơi mình tập khoa lấy sắp phải cho bị lương nó kịch kịch tới bằng pri rút bạc tới nhổm rút từ chỗ pri chưa đâu mối bị khâu sang sam sập vào ong nơi nắng nắng sam sập ong nơi nắng co pri sợi dây bắt lục bắt đam nhà hai ta bật sân miền ôn khuyên gần nam mà xong bố ơi bẩm bố ơi phong mình cá ạ này nhát bị bong pro hai bằng bùa ai phong rồi tất tật bao chôl chôl ra chùm môi nông bị khẩu xong xam sập vào ông thế bị khẩu xong nó có số nẹ màu bị na nẹ con trang là na nhầm cả na lô mà cha thử ô được bọc bè ốc bà tê xạ thế ốc bà tê xạ nâng là na ổn nữa cả kết đó bài kìm xoa bong ốc bà tê xạ thế vô bè xa đây bốt cầm toàn bốt mua ốc bà tê xạ nha nhộn chẳng khi nhóm gần anh ấy ôn bệnh sở bọt ố bệnh sở đây bọt xoá chẳng bỏng bùa ai tên nhóm bùa bạn phòng bờ lõng mình xoá mùi tìm phát niên sở đây nâng vang quan tạ ní ọt côn tầng ọt như nêu mừng đó là bùa hay nâng khơi khách nhịt nâng mà ta mà rô khơi đó khách nhịt mà ta mà rô khơi tầng nâng ở chung ngay bì gửi lại bùa nâng xàm sập dội nâng khôn ông bì gửi kí nè nhóm ý cái từ ở trà nát cùng bơ cho nam hiền từ nữ ấy nhôm ấy nhôm ấy bởi dương với nhọt hiền đấy mẹ này đợt thằng nẹ slap chụp tia tầm thay thay chết tàn nôm hiền cho nôm á đuổi phây phây ở mấy khai tầm một cuộc thuy anh chân nô từ nữ đọc bê của ký nhiệt nhôm ấy từ đọc bê của ký không mà đi là ca đã ca mà than thì khổ xong prap đồ hốt ban sầm rách bê hà đồ hòn nè xa mà nế một bơ chân ám ban xâm lạch bè đó hắn nhé nhổ bè xa đây bót chết ở sông ạ nè nhát bì bè đồ miên vụ phía nâu vạch chết ở bốn ta tờ linh bốn bè đồ miên vụ phía bà ông chế điếp ta xa đây bót tư một cao tếp rúa bốn tân xâm lạch thờ chẳng bà ông bình ạ nè nhát xâm lược ti môi có mình ạ nè nhát lược ti bi có mình ạ nè nhát lược ti bấy có đoàn tiên về lia trâu chứa đẹp là ta hỏi trâu bàn xâm đạch thố chanh và xa con ạ nửa nhà con trả thầm đi xa đây bất bình đẹp tứ ta tha cốt của tư đài tư liền chạp đàm của mô bị khẩu sòng nâng nằm khá nít tư lý xa mà nê nâng đó rì và tạ xa mà nê nâng có bè đồ miên rồi phía bà ông trả hà và non mà nê là non phá bình ní tư ta căn xâm nạ xa mà nê rì và tạ bà kết chỉ phơi viên của màn dối bà kết chỉ phơi tròn của màn dối bà hả nón tu bà bà kết chỉ phơi viên học sập dối
hãy bật cất đập lâu cắt đập lâu trăng ta sam sập vô tiếp ông chỉ nên sam sập tay đập lâu viếng miên mình đâu nơi bờ để sạt nơi ai tầm đâu vòng rong chẳng hàn ban học sập vô bình tay miên mình đâu lốt lâu năng tay đập lâu sam sập vô ní ắt miên mình đâu sập sầm bồ na ạ mình đâu vòng miên chẳng hàn chan tê tạm lâu chẳng vòng ta mình đi là non cho xây về lý từ đấy bà bất bà ăn lúc này môn ta đã bà lúc ta đã từ lâu tròn bố xây về lý này xong bố liếp này nhộn ai đã xây về lý tới cứ mình khoa tới ạp lâu tròn nâng còn viên chẳng hàn chăn đây bà ăn chỉ điệp nhắn ấy có duyên ta ạp lâu tròn nâng tử nhộn ta từ lâu tròn bị bà đồng biên và phía nâng bị khổ xong ôm chuyện bò đi ba này môn ta tê và đá nó khơi đó lúc mà cha xây về lý dương mẹ nhàng dương ở ban sầm bát tập và lâu lục dương mau chỉ môi pre đầm miên và phe chân mày dối tư ni mất sờ la sầm nặng môi thoi bằng mày dối ni mất môi miên mẹ thơ chẳng han miên ấy nâng mà sóc group bát miên khoa tam pleu tròn nâng nhung chân bị nâng tư rồi hốt tơ đau cả lấy rê và tạ đăng từ ngày nâng pre dương mau sa mình ấy pre hà hốt nâng luôn ni mất tiếc cầm pool nâng chùm nuôn pram rồi cái này nhộng nâng sầm ra bị khổ sang này môn tư nâng cung sầm nặng nè nỉ mật đó là pê bị khổ pi bóng lục này môn tư không cả nó miền tập pi bóng ấy lục kết tha ụt ở xa mà nê nơi không pri bà để bắt thô a à. Bà để bắt sấy bà mau sật tay cái này sát sát mà lưng khuyên bà để bắt ấy cao tế bà chê đất sơ tớ ăn ôn bà sở đây bột hãy nâng bà dừng dây bì xa bà chạy bán thẳng bà ăn xe nâng còn bà ôn bà sở đây bột nâng tam bất mơ sân tình nâu bà sở kè bà gửi kì miền bà dây màu cột của sát cả lãnh chan chân anh lô tam bà lâu chắc màn lục màu nè bà đồng mê rồi bà ông chơi riêng xì cái đây nâng chờ cà rai bê đây bà ông thật tuôn cách hai sập cột hai bọn tập lập tập vinh tập lập tập vinh bọn nhăn ai bị khổ pi on nó plek bàn on khắp plek bàn on khắp plek chặt on khắp plek song cái đấy tập pi on nó kể đến môn tập mốc á ố dương plek pi on tập lập mà vinh tập lập mà vinh trăm bề rê và tạ lục đại ở đất nào đã đam giờ cay hay đam của kỹ nhổ chôn có bà bạ chôn ấy anh máu đôi plek năng sử dụng máu đôi bà bạ mà lại cả là anh sáng có đôi sưu đô máu sát tập rơi cái ai rơi cực kỳ được bọn bạn mơ bát tập bẹ cho trong cực kỳ nó nhóm mà bẹ cho cái này nát anh bẹ đôi nó cột xả được mau lượng đấy được cho trong cực kỳ mơ lục nó lên xong cái đấy nó lỡ đau rồi cái nó do tầm đó ban tập lập mà vinh nâng về tình nì nhìn nhóm tập lỡ cha cha như thế đấy sẽ đọc này thà bị đau nó miền cái môn mau nó môn lục là sâu môn lưu tiệt sát là sâu chóp nó lưu trong là xây đại lưu đấy đó nó ngay phần một thi đấy nhớ đó chỉ non nó mà cần toàn đi nó lâu tới đôi khi nhé nó còn sát còn lo sạp và tự do bát nó lưu trong của kia lưu trong giờ cài tế ban từ lọc mà đào chẳng hành nâng nâng cái lệnh vọt bọc bìa riêng hiện nhau tình yêu với xa khá lúc từ tù lấy còn từ tôi thà ơi ta bị khổ xong chia con được cả nỉ môn móc đó cứ nâng bờ kênh chẳng hạn chàn môn ấy có niềng về xa kha nâng xu bị khổ xong pram rồi bỏ ông xí nhớ mày tới lộ mày cha nỉ môn tới cả lại lộ mày cha rê và tạ nâng dạng mày tới khổ xong ông khá luôn ban tổ lọc mình ban plek ấy nữa nhớ ôi xô rô la bà sĩ ca xô rô la chăn có ta xô rô cả lại xăng có ta xô rô la ó xù xù tất mất đau cả lại bị khổ pi ong nâng dạng mạch tới lô mà cha cả lại lô mà cha đi và tại dạng mạch đây ôi bà sĩ ca về tình yên à tự đôi xô rô la mà vinh đôi dạp nó bà đặt má lơ trong cửa kỳ nó xong cái đây má lơ đau sẽ cay nó tớ đuổi xua lúc kết tớ lúc xua tạm bật đuổi mình xua tớ chẳng ai bàn bàn bè đồng mê nộp hiện diện tớ kết tớ đuổi dập mắt cả lấy nó nghe vì tình yên á bàn xa mình ấy kết tớ hiên hiên to xu tớ nâu đại cả vì muốn mẹn dây chẳng ấy mẹn ấy nhẹ nhộn ồ nâu xua chẳng ấy kết tớ bè ăn xe đó biểm dây chẳng ấy nhộn tại đó khơi chẳng mẹn ồ mẹn ấy dập á bình yên vì xa khá quạt chẳng không chẹt quạt
lúc mà cha ông nó cần trẻ ấy lúc mà cha ông nó thay trẻ lúc cha ông nó tôi thay cho à mày tự mày chăm suy bệ bạn cho bà từ ông riêng máu suy bà ông bà bệnh bà ông đau chấm rán ta vì khẩu song nị môn tự can ti nô cái này lúc mà cha rì vật tạ nâng bà ông nâng dạng mày tới tam ple cái này cũng ấy dạng mày đái bàn lúc mà cha ông khla lúc tham mình là o lúc mà cha ông khla lúc tham là o bệ đầm yên lúc phết bà ông tra tham mình là ba sĩ cá bệ a đà hân tương lai cung nơi ti nà tôi chỉ sọc cái đây tôi chỉ bầy cái đây tì tiệp cái đây tì tuôn cái đây tì nụ anh cứ chỉ tí để cua trầy ỏ nè phong sầm đài chẳng ban phong trung tra nơi bậc kia thà tì chật sập phẩm buồn nắng phong sầm đài thà kia mê vía dẹ tì vía rành nhê nâng nê vía dẹ tì vía thạ lề dạ thạ đà hân tàu vị hà đoàn tế tăng phù mỹ kia mà nơi dạ cẳng phong sầm đài bậc kia thà tì chật sập phẩm buồn ai yas ma nụ thế rẽ mà nế là nụ thái bậc kết pi mà ha thái tì tăng tăng cho mốc hà lốt thu xôi đà hai ai là nụ thái có thà tăng cho mốc đội khne phù dưỡng tăng bị đau mà ôi ta cao mối cư môi tòi à lỡ bà nụ thái nâu dú mình nghi thu cho mốc tế bà tòa chui tế bàn vừa thu chẳng là nụ thái mê ta chui bà đai bà kia thà ni tì chật sập bổng bốn khăn ông vẹ tì bẩm pi nấy a đà hòn tà vẹ ta sẽ cái đây bây giờ mình được phép ông xong đây chia bây xa bà lây chẳng phía xa khám ai miền này đôi mà đạch xong này môn xong ạ nè mô tà ni nè mô tà xa phê cơ vẹt tao ở đại hạ tao xa ma xa bột hẹt xa nè mô tà xa phê cơ vẹt tao ở đại hạ tao xa ma xa bột hẹt xa nè mô tà xa phê cơ vẹt tao ở đại hạ tao xa ma xa bột hẹt xa nè mặt hồ ra tận nát địa sắc nhom bạch cả đồng nam cha sôm nam mặt sắc ca gặp phải mông cung chấm bùa con này bạch ra tận nát trai tương lai bay cứ bạch bồ tát ra tận nát môi bạch tham ra tận nát môi nâng bạch sang ra tận nát môi đại chi ra tận nát ai đó đông đâm bờ sa vi sắc bông bùa nực nồng lô sôm nam mặt sắc ca gặp phải mông cung chấm bùa gồm cha cướp bằng đại ban sập thọ tê sna đi vlia cả ni đào sĩ đại cướp chia thla đặc bồng po sôm chấm ran po đào tiền đi thập đại sâm ai đam bồn cướp rượu tăng a bầm bồn lơ đào nhiệt nhôm bột bò rì sát bò sậy nẹp phum thọc chật tiêu khang khum sờ tê sung cát sập bờ tiếp còng chập ba mòn là bàn bồm chơi mao nằm bay đáp bờ thọ tê sna này vlia cả ni là hai khăn ông cả ni phong đài nhom bậc cả na mà phêm bàn tự tu lộc cả bì bệ maha thai bờ to cho bì lộc bàn sầm đài bờ vót rừng rau đồ bờ khả tì rẽ vệ này dạ rê và tạch thê đại chìa phá ôn rộ bò bà sở rạch bọt nà tàng á miên bàm bà nẹ bàm phá ôn bà sở rạch bọt nô kết thúc bàm bà nẹ đôi thma đài thma bàm phá ôn thma bàm bà nẹ bà bốn sở rạch bày đôi bà sở rạch bọt chẳng nè mình nè bà bốn nẹ sở rạch bày nẹ hay bong pon lốp bàn bù từng ở tại bong pon thma bù bàn bay nè bàn bay nè mà nè chiên đập chân hay sắc hai nở tại thma tê mùi nó phơi kêu vùng riêng bắp xoang này bị xa bị lầy hay mùi tiết phơi cà nở nồng pin hay nở bầu kế vùng riêng bồn bầu nó bù đội rề và tạ đài ra mở tờ tập bù phần tâm mình buông bàn này pro nhôm pro cả quật đầu ruột quật đam thà bong bong từ ao pro nâng buông hơi bàn pro pro bong pro tham pro pro cứ quật ao buông từng ở không phí về an còn tạ hai nâng liếng sari đại chi mà đai được ba prasari bớt mà đai được ba prasari bớt nâng ở phúc khẳng prea giờ con được buông tại nhôm pro hợp má ao tại con pro cũng bua tao
đăng thà con pro cũng bố hay nhổm xây nâng nâu liền cụ cơm gặp vì nâu tôi đôi mà thay lộ và chạm bánh mấy nhổm mà thay lộ thà cả nâu khmênh mà đai dù bốc nâng tràn đập cụ cơm nê trâu nê chú mùi nê thà lon chú mùi nê thà má gặp vì nâu khmênh miên kịp cụ cơm đại và lộ con pram bát kê bạp tùm ná mơ tấu bạp dư nghe sạch vô nhôm xây nạp cụ có hay nhôm pro nào ai bua đó là mai cái xua nhôm pro xua nhôm pro thà mày tao lục bó hông con lục bó anh cá sắc đăng cá lại riêng chọp hạp chìa lại đăng mạch phong chẳng phải chìa đọp chân nam mây tiết đó bản sắc còn đăng này hay là dụ mập hay pin hay bấy người ta đọp chân nam giếp xàm chiêng chẳng kìa đòi chán cái ca cho bắt cho mày mở tớ là tế tớ lỡ con pram ba rồi ấy mà hà thai ăn miên là nạp cụp con phóng bán mà chuốc mà hà thai ẩn hơi nhưng mà anh mở bán mà chuốc mà hà thai ấy lột thà mục ở thma bê chá tớ đôi ta nâng chẳng ở thma mân bà cái tế phụ dương của cha hơi mục đôi ta nó có còn ba ở đây ai mục mà hà thái rồi nè đôi giọt bàn thế nào rồi bọn đi nó đôi ta mỗi đa nó có bài xa thân nào thật tân giờ khao chong có hay cam đọt ra mấy nhỏ mấy lô thật đôi ta nó có mấy này mà đôi ấy rồi lại đôi khơi chứ mà rồi nè đôi khơi nha giờ khao chong có hay cam đọt ra ấy đa tam lâu ai không mau đôi cô thì dân nhỉ mà căn bận trầm tận đọt thái đồng bàn school vòn kê ở thế ta nồng hay lục phân một tí của đôi ta nữa còn ba đấy bàn cha hai bàn mỏng côi sập lục tê bàn school vòn school là ram đôi tiếng chết tận na đôi tiếng xịt cái đây chè thla hay bờ mộc mọt đôi năng tiết cùng tôi chết sạt và năng đại mẹ này ta ô sao mà ăn à em hà thai giờ tao nè đào và xa sao nó từ từng mạnh mấy năng giờ cho năng đôi năng ai một năng ai mẹ này nhổm nò cái nè năng sống bay thật dây dây ta ta ở quan tro lục phân một thi ra mùi tiên lâu thả thma năng đã chuộp nó cho ngọt xây cao bị môn khmau mà môn từ sốt môn ấy đọc bê sốt chọp tớ nâu lưu cho ngọt xây ca năng à thma men bắt này nhôm đăng nẹ na nẹ mà môn này chun cả cả đa ca năng nâu chỉ khmau mà môn là thma tử lô thà lô cà đặt toàn men vô lô cà năng đâu chỉ khăm mau bắt nè cả la luôn má mộc chăng nhau mà mộc chăng à mày nhận chăng à hay má men được chạp vào ram ấy mà cái môn sôn môn lòng té đang thà thơ té mày thà tao đó khơi té mày mẹ nấy mộc chăng xe sốt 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 chở lâm sốt cả rồi nấy lên xe và đâu chồng chư đó năng mau chun cả đa năng ơi bàn phư lá mà thma cho bị năng mau vây mắt đốt cô mà xây cho nó bàn mà cá chuôn cả cả đà nè nhớ mà nàng ai ấy lột thà lột tê sna tăng bị tăng cho mất đo thu cho mất à lâu nâng chui tê ni bố ta tăng cho mất tăng từng pi men tăng từng pi bên là cả nát thu cả nát tăng tê chiêng vọng mà thai đi mà thai bơ thà tăng tăng ngang nó mong nhôm vô cái đông cho mô lô vừa rôn tôi cái đông cho mô lô rôn tôi đời chân tôi vừa tăng tăng như thầm ai nhìn nhôm sẽ đáp thầm lấy những lẹ lo chừng lô mà nè nàng lô ca khăn là chạp nẹ mô từ bóng miên là sẽ đáp bàn ấy ngon ngon nào và thầm ai chạp nẹ mô sẽ đáp ở bàn chạy ở bà chạy vừa tăng đôi cái đêm mến bên thầm mấy dương rôn cho mô vừa thông mô vừa khát đông cho mô vừa bùa đâu mến được tập tập ấy chân người ná nhổ nàng đời chân tớ lột đang vừa riêng tăng như thầm mà nàng tật đây này lâu ni bre mà hà thai và ông bàn đạp play đạp ca công bực kênh từ về nhà giờ tớ nàng rương phân vụt thi ní đạp rạp hơi ta cầm áo lên play lên ca bề mà hai thái bọn bàn lực lắng nơi bề thề ra đi ca để bề mà hai thái lực lắng một tí
ព្រះពុទ្ធគាថាដែលសម្ដែងប្ររពចំពោះព្រះរេវតៈបានស្ដាប់រឿងរ៉ាវប្រវត្តិរបស់ព្រះរេវតៈទៅគួរឲ្យកើតនៅសេចក្តីជ្រះថ្លាក្នុងដំណើរចេញចាកកម្មរបស់លោកដែលលោកចាកចេញផុតពីទ្រព្យសម្បត្តិរាប់សត្វកោតតបួសតបួសហើយព្រោះតែខ្លាចញាតិនឹងឯងទៅតាមរកឃើញយកលោកត្រឡប់មកវិញ Lộc sọc chất chạy chênh em bí vọt tờ nữ nông bây cực kì chìm ngái bà mán chìa xam sập vô chờ nâu. Bà chân, cơn tờ ban tờ nâu bây cực kì hai ban xâm rách tờ chìa bà hà rây dọc bộ côl khăn đông phở chôn nửa mê dụ trăm tay bàm bì chân nam tay bà nâu. Bê đai bà bốt chì ông mà cha, bà ông sẽ đại diện tờ đo tì nâu. Bà ông trông trá nâu bà kia tha, bà ông trông trá thà kia mê vi dạ tị vi ra nhê, nên nê vi dạ tị vi thạ lê dạ thạ ra hàn tàu vi hà ràn tê, tăng phú mị kia mà nây dạ căng. Bà ai sẽ kể đây chia vì xa khám ai thà. Bà hà ra hàn tầng lái tuốt nô khăn ông tì nà, tuốt chia nô khăn ông sọc khá đấy, tuốt bây chia nô khăn ông bây khá đấy, tôi bây chìa nâu ti tiệp cái đây ti tuôn cái đây ti nụ anh cứ chìa phung đầy cua ở trẻ chó chìa phung đầy cua ở rì rì nhóm bà cả ná bọ prai nây xì cái đây bà kia tham miên bà man bà nét xôn bà mạng thái nịp môn trì xà thụ xà thụ xà thụ nụ thầy bàn prai bà kia tha ti bà mát nhóm mình nhóm nhìn nhóm đó chật chập mát mới ở chỗ bà mới chật một mát mày kia tha tìm mát mấy tìm mát và kia tha nâng bọn sầm đánh pra rút lơ bị khâu xong đầy xanh tình yêu xạ xua ẩm pi lục dây bị xa kha này này lục mà cha sọc tê dạng mạch tư dạng mạch tư tư bàn dây bị xa kha nâng ngon ong đi thai chê ấy ong nút tờ thai cho đôi chữ miên mình tớ đôi mình cho bác xua bre hãy bảo ông xong đây kia tha nâng bre hà đỡ hôn tầng lái nơi khôn ông tì na tôi chỉ sọc cái đây chỉ bre cái đây chỉ tì tiệp cái đây chỉ tì tuôn cái đây tì đâu ai chỉ phun để cua trẻ ỏ nâng chân bre hà nụ thai đỏ miên này dụ bàn bre kia tha ni ở tư chia bì xa khám ai xua sạch đập thả bre hà đỡ hôn tiếng lái nâng tì nà sọc cái đấy bầy cái đấy tuôn cái đấy tiếp cái đấy tì nụ cứ chỉ phun để cua trẻ ỏ xâm rạp bà hà rây dạ bục khôl tần áo bạp trẻ ỏ tay xâm rạp ủ tì ho đôi rương bánh minh thả thma chỉ khám áo tùm môn lộp tì lưu trong ở xây bà trẻ ỏ mình bật cùng ở xây cháu lê tay mau bí bạp mình thò mà đà đi mẹ nế nhộm đó nâng ngầu xong múc màu muốn của tư đây đó nâng mà xong nâng ấy bạn màu càng đó nó bằng nâu lột đây đang về tình yêu mấy tế bóng là nâu lửa khỉa này nhau cả nâng lửa phải ở xây à lâu ở nụ thầy bây hà là hân tầng lái nâu tì nà tu bây sọc ở đây tu ở đây tiếp ở đây bù ở đây tì nụ cư chỉ tí để chỉ phung của trẻ trò đôi mà đấy cái hào tập bây hà là hân ta bệ hạ đà hòn nâng giảng mấy hãy tin nó đây chỉ phun giảng mấy để cô trai cho rồi bảo bệ hạ đà hòn hãy đây bàn trai cho tận nơi một bấy mấy cơ mình trai cho tận nơi khôn ông villa mà xin thì chẹ miên phục là o kề khôn ông khôn ấy là o miên mà xin thì chẹ miên mà hôm mà hai chăng mấy cơ tận tới trai cho tận khôn ông bấy tận nâng chỉ phun đấy mà cả lại bệ hạ và tạ nâng nơi tập bấy sẽ cai bấy cực kỳ sao hãy đây bàn gì tin trai cho xong bà hà nụ thái mê ta bị chạy xì cái đây nè là mòm ai sẽ đập bàn xong nè môn xóm ạ nè mô tà nè hân tê bà bật bà hà hà thái đò chùm ràn ở lôn bột bò rì sát tương lai đại bàn cùng phung tay rịp rồi ế đi dạp bọt bằng áo chê tà nà nọc nông bà thò tê sà nà đại chia bố thở vát bỏ bà sẽ mà xăm bốn bà rộng mô cổ chí ông mà chá nếu bên này bàn ở cả bì bà mà hà thai mà đoàn tiết để bàn lực lăng nơi bà kia tha bỏ bà đồng biên bà phía chí ông mà chá đồng bây mọc xâm đai nơi khăn ông bị thi bốn bà rộng bì thang ngay
đầm bay ban tới chi chấm nai nơi bàn nhà chi bị xé dương ban đăng một pi bệ tây rập ba bệ hà rập hoàn ta khay na sập thằng lái đại lục trên đây chai cha sắc sắc trâu bồ cư kỳ lai bệ hà vật tạ đăng lục cư chi bệ hà rập hoàn bây giờ thà rập hoàn cư trên đây chai cha sắc sắc trâu bồ cư kỳ lai mình chẳng nói bao nó và bột bò để sát dương bàn sốt nó không bột tử cuốn của chàng đây và bột nó có bẩn niêm tha à rà hăng đến cứ bàn đây thì ngài chạ sắp sạch trâu bột cứ kể lại chỉ nè mình miên cầm băng hai coi chỉ nè đáy mình miên ca bột bật phơ ổng bơ xên xên tam ẩm nai cho được bỏ kể lại và bỏ ông chỉ nè chân nè hai bỏ ông chỉ nè khliệt ngài nít cứ khiết ngay cha kể lại từng lai từng buông nâng ai prehara han sẽ cái đây sóc rập ba prehara han đi cứ việc tôi sẽ la ông pi sẽ cái đây sóc rập ba chân chia và thoi chân chia và thoi chân dương đi cứ miên sẽ cái đây sóc tay chỉ môi nâng trop sầm bát tay chỉ môi nâng kể lại tay chỉ môi nâng cam từng lai tay prehara yết bồ câu từng lai sẽ cái đây sóc rập ba lố cứ ca chanh chạ cam bảo dương ắt đăng tha sạch đây sóc để cao chênh mong pi ca chênh chạ cam năng vừa sóc và panna tê vừa tê mình ai lẽ bằng ngàm bàn hay vừa tập lập mau trai o chỉ môi nâng cam trai o chỉ môi nâng liệp trai o chỉ môi nâng du sa trai o chỉ môi nâng trop sầm bát để khluôn miết để khluôn trai và thana tai ti bẩm phật sát lục đại trai o chỉ môi nâng trop sầm bát khắc đây sát lục đã trai o chỉ môi kể lại từng lai cái đây trâu slap đôi chiêm một mi đã slap cầm pu phượng chân phượng năng ôp mà bay đôi chia rương rao nó không lục đi ôp mà bay đôi chia sầm bát từng ao nó không lục đi để sát lục ban chua bờ te rồi chua bờ te miền trọc miền sầm bát miền du miền xạ miền mộc miền mọt miền tua nửa tì sạch nhiệt bòn phôn còn trao ruột nâu nửa con ông phiếp chìa vào đây ruột nâu nửa con ông phiếp chìa vào phôn bắn tay tì bằng phót về miền sọc bây đó nhiệt vô mà nế sọc bây ọt rồi miền con bê bàn con mau sở bài ấy bắn tay ọt đang thật dịch ở đây tốt để bàn mau bị con nâng về vừa chơi ra bằng bắn ná ọt đang tê pinh cũng lo pinh cũng mong chong bàn vào đây chong bàn vào phôn vừa chong bàn ở bê bàn mau nâng về sở bài bắn tay vào ọt đang thật nếu bê để ban hai sẽ cái đây tốt và ban mau bị đây và bồn năng và ban ná còn đằng bát thanh trọp bát thanh sầm bát trong ban trọp sầm bát tai ở đằng ta sẽ cái đây tốt đây với cao mau bị trọp sầm bát mau ở đằng trong cao chi mà nô trong cao chi tê para cái lại năng cái lại đây sầm bai cái lại năng soi sầm bát tập đây chẳng từ cái ban tới ở ban đằng ta ta bẩn to bẩn pi ca ban hai nô việt tàu miên sẽ cái đây tốt ấy kha ca lang dương ở ban đằng nè trăng nâng hai đại bổn phật chư ông mà cha phong sầm đại thả đầm ná vân vân nó không song xa rồi vọt nấy viết bổn phật tâu chỉ mùi cam viết bổn phật tâu chỉ mùi kể lại rồi cả lại phật cha tục ắt khởi hai viết ruột đau tai chỉ mùi nắng xịt cả đây tục lùm ba về tình ni dương mơ mơ sông bay tai chỉ vật bảy trăm thay bây dương dây pi bả sao thay về bả sao hai về bả sao chiêng nửa rú về bả sao chiêng prai vừa bà sao chiêng là sâu là cái vía bà sao chiêng đê là chàn phụ ấy phụ là bê nâng màu nâng dương ban mà sao bà thoa tê sna bà phụ prai ấy tầng ớt trâu tổ tù rong nâng dịch đây tốc lùm ba vê tầng nia srei clean à nâng dương khơn cho nói nâng dương cơ thể dương nâng vừa bà sao chiêng prai bà sao chiêng nở ruộng trong này thả bê ni dương ban sao chiêng ban nhờ nhâm dương ban sao bay đi đi chỉ mùi nâng con cháu nó vừa ăn miên từ khắp đâu cả hai cả hai tia xa ấy đau rương ấy môi con tay của phụ sát ở ruộng năng trâu phụ ni để dạ ba phơ ba vi đom trầm thẹ giang lủng ba vi từ đi rob mơn san cao chăn nằm toàn rui pin năng màu phong ấy đau dương bìa tiếp cái lại năng thầy dương còn bà bìa tiếp từ phụ ở sâu ở cai phụ ở sâu ở cai năng ai ăn miên ở cai đang bay ban ra của thoa tê sna ăn miên ở cá đầm bay phơ bon phơ của sói dương thạch cron bao chiêng nẹt tầng ăn nằng chiêng sát đê để chan sát đê để chan khai mon son ở đâu trâu chua trâu roa lủng ba với tình đi bò được phô ở cục cron
trâu phliêng phong, trâu khá đau phong, lũng bạ về tình lia tí đê xa xài có rùa nâu mà xóm rùm ấy chân tử. Dương mưa à chẳng nói trọng năng dương cơ thở, dương còn bao chuyện sát đê rời chàn. Cả con tay bởi dương priếp thiếp, tâu chữ mùi nâng bà hà ra dập bộ cô dương lý đôi nâu khá nông than ở rùa anh chân á nhận nhộm. Dương đôi nâu khá nông than ở rùa anh chân, bố về nâu chữ mùi nâng kể lại. Kể lại nâng cứ chỉ hát nó mọc nâu sẽ cái đây tục. Kể lại ai khá lô phẹ tô xạ mô hạ rìa kẹ bà tiên ao khẹ quan thạ xót tay chia kể lại nhận nhôm mở hay dương dương khơi nhà rương sợ bai tình tôi ban liệm tình tôi nhờ nhâm từ chụp chôm khnia sợ bai chặt sao cho đi dương khơi thằng nâng hai cứ chia sẻ cái đây xốc tay tam bất vừa miên xốc ấy nà nhận nhôm mà nâng miên xốc ấy nà vừa ban xong tình tôi đời xa tay vừa sầm rạch mong pi ca đấy vừa kia chạm tục mà phlet mà khả nạ phê ốp bà má bây đôi chỉ phê dương chư chư ôi chư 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 xếp ở đó là phê tao đó là phê phê cái đạc nam trâu riêng on chư mình tí tức anh nhâm chếp cái đấy mẹ nế anh nhâm chếp sợ bài chất trê o rí rí tử cực bàn tay vô ớt miên đăng thả ớt chết nam năng vô trâu chư vô như nà ớt đăng ớt bán phê kết giang nam mới nhá sẽ cái đây sốc nở phê để dương ban liếp ban dù ban xa ban phía sở xa ban ở vây để dương bật ra nó không lộn đi nâng á nhờ nhâm sở bài tập phê năng tê chờ mơ phát đạp đi nhờ nhâm phát phí sở bài năng về tập lọc tờ rau ấy vậy tờ rau tốc vinh tờ đáy mà nó nhận nhộm và đôi nó lên tông tin đây chứ ý lúc ấy đăng thì lên tông tin đấy đó. À lên tông tin phê lên mơ tao hế đôi con ấy đôi ca ấy thao chẳng đánh giờ thì mong bàn mong buồn phải làm lý này nhâm rồi bay đi đi trái bọn ta đang làm phải chạm khai nó thở bon kê mà khai phần này lệch kết nó nhôm nó giang nam mấy nhá sẽ cái đây tục rồi bỏ sát lô đài chua bật tiền đang tràn nè sọc mà plate mau trăm tay bẩn lom chất ở dương vùng vên tay bẩn nó để bịa chai lục thảm mô băng trình trang bắt ra nhổ mô băng nó cứ mô hạ cứ ạ về chia chỉnh trang nó ấy cứ chỉnh trang này ca mình che ca mình đăng năng vào đời xa tại mô hạ ca ngở ngất ngở ngô ạ về chia ca mình che mình đăng năng phơ ở băng nâu ở vây tơ đây chia sập heo vẹt bất rồi ba chỉ vật đại tam ca bất đô cứ chỉ vật đăng ai trâu tổ tua rong đâu sẽ cái đây tục sẽ cái đây sọc vào ọt miên cát mau phi sầm rạch tờ lơ ca ban liếp ban vô xạ trọt sầm bạc tê bà sân chia sẻ cái đây sóc về chọc nâu trăm trọc sầm bạc chọc nâu trăm miên bong bong sạch nhiệt tràn bèn bà bốt chì ông mà chá bà ông chàng bà chanh được bù tê bà sợ thọt đó nhổ bà dây bị trọc sầm bạc miên là nam miên bà hai chiêng bà bốt đê cả đây bà ông nâu chia bà sợ thọt nà cũng nọp trọc tầng buôn trâu ban sau rít chì sạch chạc của bọt cực cọng bà nợ cơ hai ạ kẹ mà hai say bởi niên bầm bia dạ sao ta riêng miên bà rì chật bọt miên srei snom xoam bà ca bầm ra miên krom lên đô đoàn trây bà công thvai riêng ra riêng trây miên bà sát bay xâm ra bà ăn sạ nờ bề na rừng nghe tâu bà sát đại thơ lãng xâm ra bà đơ rừng nghe bề na các đau tâu bà sát đại thơ lãng xâm ra bà xa ca bia nơ cầm đau rồi đơ rừng hai miên bà sát xâm ra bà đơ rừng hai từ tiệt nhật nhôm mờ rồi chẳng á chỉ ti trê o chỉ ti ri ri na từ nam một nam miên ở mát miên một trai hai hôm om từ na kỳ gia sngao lo lo bận nát tai ti bẩm phật bệ sập tho thật sự cái đây sốc mình men miên đâu trăm năng tê và to pi bọn ban khơi mà nu cha khơi mà nu chư khơi mà nu slap mau thưa ai bọn cái ta tiếng on đi cứ viên mình men chia sẻ cái đây sốc tu bây chỉ miên trọc miên sầm bát miên say snom xong và ca nè cũng đôi tràn giang na cả đôi còn mình ai kịch ở phật âm phí chia chia ri chia thị mò ra nạ bàn chẳng phải ông khơi phết nè bua phết nè bua nắng cứ chia phết trên trạ cam lố có trên sang áp phải nít sực cầm áp phải nít sực cầm nắng cứ cá trên trạ cam tam rồi dạ cá trên trạ bua trên trạ phết chia cửa hoa tự bua đào trạ trên pi ca mình miên trọc ca mình miên sầm bát ca mình miên vua ca mình miên xã mình miên tu nửa tí mình miên bệ nửa co đập bay cột cầu chi bị sai cứ mình miên prapon mình miên cầu này cái đấy
chắc đó là bên lộc ban tra đăng tơ chia bộ phật tử lộc đăng tha ni cứ chia sẻ cái đây sọc bất bạc cát cứ thắt nợ trắng chấm nói đại chay trả cam phật đôi chia prehre và tạ prehre và tạ cái đấy saman tận lộc nè cro niêng xà ray priem mà nay vang con tạ priem sắp tay chia sẻ vai sọc nè miên trót sầm ba chân sọc sầm prehre ray bớt cả đôi khi sắp tay chỉ câu này nó không tập câu miên trót sầm ba sọc sầm cho hai đấy ban chỉ lộc mình treo nó không trót sầm ba đăng tử có hai đấy mau pí lúc mình ai sầm lăng khơi thì cái đây sóc đây sầm rách mau bị trót sầm bát nô ban tiếp lúc tranh được bua đó là pe lúc tranh được bua ban sầm rách tôi chia pre hà ra giờ bộ cô ngay cha kể lại từ ca bật nà ca trong bàn ca cho chấm pe chấm môi pa chấm môi pu chấm môi cầm nâu vua sa nâu tu được tì đó là pe lúc nâu thì cái đây bật nà nâu kể lại toàn là hát đôi cho nãy thì cái đây sóc nào nâng nhổ thì cái đây sọc nở nắng ăn miên nở nà thế này thì cái đây sọc nắng prehara lục xoay như rốc sầm rạp luôn rốc dương nắng có ai xoay như rốc sầm rạp luôn dương ban đây ta nhổm nhiệt nhổm dương nắng ai xoay như rốc thì cái đây sọc tam tầm ná rồi ba prehara hon nắng đôi prehara hon để lục ban chăng cứ ca ôp rôm chất rồi ba dương á việc tôi bay chim toàn ban leo băng ta đôi sầm môi chết ta phải han nè đau giờ đây giờ mẹ khởi nhiên nhàng na cả đời tôi bây chìm ban lẻ băng tật đói ni xa ra nạc thạ ni rô thẻ giang na cả đời tại dương ai ốc rôm chặt dương ở chế bơm chế lùm mơm chế tự tu qua nó vấy để miền chế tự tu bơm tự tu yêu nâu rương rao để cạt làng bà nắng sọc quá nhìn nhộ sọc quá mẹ nế cao bỉ môn dương vô toàn ốc rôm chặt bàn à bê luôn ai ốc bán khơi kê bán cả đời cả hai cái này kê bàn tràn dương bàn tích tàu chân này kê nè à chân này kê năng hơi chia sẻ cái đây tục có nhiều chứ bật sân chỉ dương công tàu trời o công tàu chân này chứ mùi ả rộng bà để kê miên dương mà trời o chứ mùi năng ả rộng bà để dương miên mơ mơ nà nà sọc chuyện nhìn nhau mơ nè kê nế sọc á sọc về nâu trăng đây thà chê prom chê lửa mơm chê tử tùa qua chê trời o son tàu sạc sẽ cái đây sân đó tàm miên tàm bàn miên và ná trệch o và năng miên và ná chai và năng miên và ná vừa bồn và năng ấy đời dưới miên và ná mình prom trệch o và năng tàu trệch o tàu chọn ban à rồi bỏ đời vì miên thế bởi trệch o hay bàn tới vừa tha đấy à trệch o hay ọt bàn tới đời vừa bàn trăm tay mà cái đời cả hai chặt dương mơ mơ cái đấy và mũi tiên ca ọp rung chất rồi bỏ dương tam rồi dạ lộp hẹ chất ca bị môn toàn ọp rôm chất bàn à kê toa khí nó có anh khăn nó nhôm nó à kê chua khí có anh mua máu à kê trâu khí nó có anh đau cả hai chứ mùi kê ở trong bàn này thật chất là bao dương nắng cứ vừa rôn trăm thì kê hồi sọc áo ấy. Ngày nay kê ở nhâm đã thấu sở ba chất ở nhâm kê bên tâu ngày nay kê mình ở nhâm đã ca tục chân tâu chẳng bàn này thật sẽ đầy sọc rồi bỏ dưới bên đâu nâng bộ bộ mọt kê chăm tòa kê ở nhâm rớ bàn bàn sọc chăm tòa kê sạch đạ bàn bàn sọc cho bờ sân chỉ dương ốc rôm chặt ai chlua khní có chlua tâu ai nhờ nhâm ói có ở nhâm tâu mình ở nhâm có hay tâu xâm khán chất rồi bỏ thầm à anh cứ đăng trâm để thá trệch ó tàm yên tàm bàn hay dơ à chất đăng ai nó dơ mà trệ ri vì cha rà nà nó không con sang kha đau vừa vừa bật tâu chứ mùi anh ấy chăng tục khang ạ nà ta đầm bay cầm ao vừa khá đau cả hò cả hai nâu bê đê sập hiếp tầng ó nô vừa cát lăng tà đòi hẹt nà mùi dơ chất đăng ai dơ mà trệch ó ri chứ mùi nâng ca thơ bôn thơ cổ xa dơ mà vì cha rà nà không con rộ bò tiên không con rộ bò xa nô không con rộ bò phía vừa nia hai khom prăng chùm ran phía vừa nia anh ấy vừa lò chiên nó nhận nhộm tao vừa lò chiên vừa bà xa cây lên chiên chất đại tờ trệch o tờ tam ổng nát cho được bọc kỳ lai tao hình chân ấy phải hả ra dọc bục cô đang lột ngay cha rương rao tổng ổn đăng tư bục bột chì ông mà cha lột thả tu hợp bay chìa phải hả ra hòn nô nâu tì na cả đau tu hợp bay chìa nâu khăn ông prey khá đây tu hợp bay chìa nâu khăn ông sọc khá đây tu hợp bay chìa nâu tì tiếp khá đây tu hợp bay chìa nâu tì buộc đây tì nô cái lại nô cứ chìa phùm cứ chìa sọc đầy cua ở trệch o đại cứu ấy đi chơi cái đấy nhận nhom mở rồi lục đi chơi à vậy đại sầm khăn sầm hẹp lục
cứ ca bộ bệnh bệnh mà chạy ra dạ thò à vậy để lột đắng cứ lột đắng ở châu nó biến lột ẩn miên màu bạc thà xâm bạc ấy nó không lột này tiết tế ẩn miên màu bạc thà tế vua xâm bạc năng người ta đại thơ áo sát lột năng ai chết tử vô cho chùm bẹ nó không xong xa rồi vọt nó hay tao vừa miên ai chia rồi bỏ sát lột bật bạc cọt à lâu nhiệt nhô mà chết năng nhô miên ai khá để cao bị tù khuôn nhô mà miên ai khá miền con miền bồ bôn miền đây miền tro miền sầm bát miền xạ mui miền xạ pi miền lôi miền lan miền vì là chả vay để dương miền nâng tao với chia được bao dương bật bạc cọt để ọt bao ọt tê vì ọt miền chia cam ở sắt rồi bao sắt lột na mui tổng ọt nhổm ọt tê ọt miền này tây thà rồi bao dương nữa rồi bao dương tà pê dương nâu huông hay như trăm tà bập bênh đó tại đó pê dương đánh so tơ khmien à na ao dương máu chia mà cha cam mà sắt lừa trọt sầm bát tầng ọt năng vinh bàn tiệt tê và ọt so nó nhổm ạt ta na thê bọt ta mặt thê thần nhẹ mặt thê tê pi lô với hai nhật tê ạt ta hay ạt tần áo na thê có tàu bọt tàu có tàu thần năng sắt lô đang ngất ngơ tên để cái đau của họ còn hai đôi sầm qua tháng con rồi bọt mà anh miên trọp rồi bọt mà anh miên tại ti bầm phát luôn anh miên mình bên chia rồi bọt luôn anh phóng ta con hai nâng trọp miên bì nà màu ọt miên tên là nhôm đó và đầm nào dương nó không xong xa rồi vọt cát phi mà chia tâm mà chia đôi mà chia đi mà cát chia mà nô bàn chụp vô bàn chụp xa bàn chụp bóng phô này tầng ọt năng viên rương và đó hạt xong ta nhìn nhôm ta chụp ấy đã ti bẩm phật này chỉ vật rồi bao dương trâu prọt năng từ vây nhôm mà hà thai chuôn cả đa chụp phân vật thi tây tiết prọt bị phân vật thi từ à ta chụp nè na prọt nè năng chụp cồn đập nè prọt cồn đập nè chụp sạ pram prọt sạ pram chụp ta mộc chăng prọt ta mộc chăng vậy đấy ta chụp bong ôn bẩm man nè prọt khnia pa nang trọt sambat ba mien 10 kaot prọt teang 10 kaot mien 20 kaot prọt teang 20 kaot jeung meu maha satthai dae labai tha mien no knong piphop lok paman nae hai dae ngoap chao trọt nyom chran na na po chran maen ten hai ti bophot mien yo to ban ba san chea knong tamna song sa rawat ni ma chiet pi ma chiet teu ma chiet teu ma chiet cheh te yo ban maen na ma dao chiet ni jeung knong song sa rawat mon dang chea kalom mao paman meun paman 60 kaot chiet te hai te hai ba san a cheh yo ban mao pi chiet muoy teu chiet muoy cheh yo ban mao ma chiet ni nang maha satthai tong os nyom nyom chea de bố chiết môn mến nhiệt nhô miên trọp tay chân à xuống xuống chiết môn chia sẻ thay phong bần ọt sau thơ tiên kế ọt trâu trời ọ thơ tịp tuổi bàn cao chiết ít bàn bần năng này nế đó xuống xuống lưng chiết môn lưng chiết sạch phong trọp sầm bàn đăng dơ tà na ọt tế bần tay đó là phê dương ngọt mau dương dơ ọt bàn màu màu xóm xóm màu chiết ít mai chạy ở đây cả hai ơi pi bảy chi từ đây trăm từ vẫn đang à pi bảy chi ban thôi đào tôn rò xì si tới chừng anh ban buôn đào mà phải sam sao tầm lắm đó là dụ trâu slap slap tới ngọt chào vinh từ đây thế này vì nếu ta ti to cò nó không song xa được vật u nào lô cao ạ thì tao toàn hà thì sao sạt lô ở đây cục cơn sạt lô ở đây chạy tròn thế nhổm chia châm kinh chia được bao toàn hà trong mà chia được bao dương cao máu trăm tay thưa chia nhẹ bầm ra đặt lại được bao toàn hà tay phần nó tay đó là pê thưa tan toàn hà hai do trọt sầm bát để bàn máu thay chia cam mà sân được bao luôn chia nên nhảy rắn ắt miền tê bao ắt tê ắt bàn do máu tam chỉ môi bờ sân là do bàn máu dưới và cát chi mà hà sẽ thấy khmien là nam môi chập bẹ lùi rọt thế lâu nay nô mẹ nát nâng khmien chập bẹ lùi rọt thế anh nâng rương đại dương trâu kết bị cha là nát đại sát lốp đại chia bật thôi chôn mình toàn leo băng cái lây nâng nè mà tre o tại chừng môi nâng rồi bắt đai về mình cua tre o mà ri ri tại chừng môi nâng rồi bắt đai mình cua ri ri mà huông hai tay nó không rồi bắt đai đại mình cù huông hay hay mau bậc can móm không được bao đại mình men chia được bao ai giọt tao tam luôn bàn tâm tai bản năng ai hay cái đau cỏ hay
đòi xa tại rương tầng ở nâng tí bông phót mùi chỉ vất tăng bì chong miên chong ban rồi hốt đọt thằng ai sạp rồi sẽ cái đây sọc ọt khơi nhờ lý nha nhóm nó ông ba sông bây tới cao tuần và bột xa xa bột xa xa chừng ôl bằng hai nhói sát lộn nâng chê bồm chê lửa mơm chê xoay như rộng nâu sẽ cái đây sọc ọt plâu chật khuôn ai nâng có dương ọt bàn phòng ọt bàn bọc kết ọt bàn mà sọc xa phòng rồi vô ra chong miên chong ban bôn tiên này nà gồm thơ thò gồm sạp hai đây gồm thơ hai đây gồm sạp ôi khlai cro ตะกรนั่นไงจังปรังออยปรังเถารอซีเนี่ยคลาสធ្វើការពេលថ្ងៃឲ្យរត់ដប់យប់ទៀតបើរត់ដប់យប់ហើយបលឹមឡើងឆ្លៀតដឹកនេះដឹកនោះឲ្យប្រពន្ធលក់នៅម្សាទៀតយប់ឡើងនឹងរាប់លុយបានមួយផ្លេតដេកបានមួយផ្លេតងើបដើររលុយយកមកទុករាប់ទៀតបើយកតែប៉ុណ្្នឹងឯងដល់ទៅពេលរកបានមក 4 5 ឆ្នាំអញសល់ប៉ុណ្ណេះ4 5 ឆ្នាំអញបានប៉ុណ្ណេះអីដោយកើនជាងឆ្នាំមុនដោយច្រើនជាងឆ្នាំមុនឆ្នាំនេះដោយហេញលោកគ្រូនៅវត្តនោះទីតាគួសមអាអ្នកឆ្នាំមកកាអីត្រូវឡើងឲ្យដោយឡើងមែនឡើងក្រឹតមែនអីទ្រព្យសម្បត្តិឡើងអាយុវាឡើងដែរដល់ថ្ងៃងាប់បាត់ដល់ថ្ងៃងាប់បាត់តាទេត្មងហ្នឹងអត់អាលីងតាទេបង บ้านได้อากะเคยยอตะยกนองมอดนั่นบ้านบ้านถึงมาดอลมอดนั่นให้สามีนพยายามตำลังเอากระเป๋ามือเป็นควายยอบาดไม่เนี่ยก้นเจ้าไอ้ต่างอ่ะเต่ารถเจ้าเจงขมีนนะนะเนื้อขบายบ้านก้นเจ้าไอ้ได้ยื่นสลายกี่มากระบายยื่นได้สามีนบุญพยายามป้อนมาเมินหอยเอาอย่างนั้นโยมมีนใหญ่คละเจ้าไอ้เจ้าเนี่ยยอลอยมาป้อนอ่ะ គេមកយកហុចឲ្យគេទៅដកចេញវិញថើបយាយមកខើតមកថើបមកខើតមកចៅនោះមិនណេកផងរួញច្រមុះផងបងជួនកាក់ដែរបើស្រាប់ថើបយាយយកលុយហ្នឹងបើថើបថើបទៅចំមុខក៏ទៅអស់អញ្ចឹងបើថើបញឹកតាគេចេះថើបហើយគេព្រិចម៉េចមកគេពើមយ៉ាងហោបគេចេះថើបមកសុយស្លាមលូណោះចេះថើបបានលុយចេះដល់ពេលយើងងាប់ ដល់ពេលយើងងាប់មានអ្នកណាម្នាក់ជួលឲ្យក្មេងនឹងពីមើលមកថើបខ្មោចយាយវិហានថើបទេដល់យូបាទមានដែរចឹងអ្វីដែលជាសារៈរបស់យើងទាំងទ្រព្យសម្បត្តិក៏មិនមានទាំងយសៈក៏មិនមានសូម្បីតែខ្លួនប្រាណរបស់ខ្លួនឯងក៏វាអត់មានជាសារៈដែរចឹងអ្វីដែលសំខាន់ណាស់ព្រះអរិយបុគ្គលទាំងឡាយលោកស្វែងរកនៅសេចក្តីស្ងប់ព្រោះតែការធ្វើចិត្តរបស់លោកឲ្យផុតអំពីកិលេសឲ្យផុតអំពីតណ្ហាទាំងឡាយទាំងពួងនៅក្នុងលោកនេះសូមអនុមោទនា
xin cái đấy không kia thả đi nhận nhiều mới màu cũng buồn hà sập môi này tì dài màu đọc chọc ấy nè nhôm đấy còn ai hù màu bài nhôm mà em sợ ấy đấy tao màu đọc pi phật đây lại hù màu bài nhôm chân sẽ đọc ở nụ thay lục ạ thì bài rương preha ra hòn đè cùng nơi tì nà tổ bay tì prey tì sọc tì tuôn tì tiếp cả lại nông anh cứ chỉ phôm đè cua trẻ o nâng cua rì rì nên dễ bị cầm mà xếp rồi bác preha ra dạ bộ côn lắm nè nhộn bà này thằng lộn nơi cả lại ná có sọc đã lộn nơi tuôn cả lộn thả sọc đã lộn nơi tiếp cả lộn thả sọc đã ở lúc nơi nâng sọc nâng của lúc thả nâng sọc ở lúc ta nơi không bây có lúc thả sọc rồi rồi lúc sụp trời cá bà lúc thả sọc mèn mèn nhận nhộn bì dương để tham mình sọc mau bì dương về nơi trâu trâu ca đầm râu là hốt bàn ọt sọc mơ ta mà hay chả ta đọc bò mà nô dương sọc ngay nâng đằng ngay bàn đây nơi của phong sư đối chúng toàn cực bởi ban nơi của bốt thế đối xử lộ thế đấy ban nơi của bốt để bởi nơi của phong xóm thế đối xử lộ chứ mà nụ dưỡng ai ơ mà bởi tế gọt cực đây chưa đấy, nhìn không chưa đấy nó đây, ọt cực đúng không nhỉ mình cực hả
hãy bật chong ở chúc trời ca tại mà đón cứ đại sao phân lên trời ca tại đà rạp nà nơi miền sao đọa trên chỗ đà rạp luôn mình cụp lời mà hãy cho ta đọc bỏ mình luôn để nơi chỉ môi nâng toàn là hà tại bà hà rây dựa bộ côn lô tha sốc nà bộ ấy lô ở trời ca bà lô sốc nà à vậy để lô trâu ca với chai tròn để hai cục chìt cục liền chìt đôi chả nụ thai với chạm mau ta bây giờ bàn mau men mình men dương cọ và nắng ngay này nhục bài chan hôm sân tầm mi ha nắng còn mi hà chả cran còn mi tầm xuống ốc đốt nắng mi giờ đốt đi à nắng bây giờ bàn men nó mi nó có lấy na còn mi tầm xuống cả lấy đi nắng ọt xây đạ kề đấy đạ tạ đồ la hình lôi luôn hay là niệm nắng cran tạ đồ la trong ốc nắng tại vì vô ban mẹ nói nhận được mẹ mẹ anh bây vô ban nó micro lục tế sang say mi tiện đó tại vì ban là trầm pân lắm hay mới pân năng men men ban này tí nữa tới tới chào thì đã tại mình nuôi dưỡng pe kha ắt dồn lên này nhộn click cân mà bảo anh mẹ tên không chi kê đồng bay vô chỗ nào nó chi đồng bay vô à nó bảo nó chi thế nè là chế bày phung đồng bây ở ban chứ nè giờ sống bạch phần đồng đây mà chừng ám chi khi lạc đau là cả mà chừng ám á này nhộn anh nói mà chừng ám phọc chết tùm rộm mà mệt bì mệt bày mệt mà hãy tà phần à tiện hãy mà đôi dương chế chlu khi nè chế tỏ khi nè chế chi chuan sống cót khi nè miên sống cót nè cro chế phở tích nè miên đau xa mà nó vừa ở toàn cực tại bà bà hà rây dạ bộ con lục cực hời bà ấy lục cắt phát đách nè toàn hát chia sầm bà chê ta bà hà nè ta hời mẹ nè nhận được hay dương miên ta cắt xây miên ta chọn thêm dương đi nô hướng cắt đôi đi thì chạm cắt đó cắt ọt nách nè nhộ miên ta chọn thêm mấy áo từ sao thêm cồn anh cháu anh đấy sầm bạc anh sẽ anh nhé miên nhóm này còn anh cháu anh sầm bát anh na cái đăng côn nó giờ xa là o nam đăng côn nó còn ban anh ấy còn bên ngọt bát thế nó còn anh ấy anh châm ấy còn bên ngọt bát anh thế đấy giờ anh thấy vừa ca tới chia bạn để khẽ nàng nạ khăn ông chẹt vừa ca tới chia ạ còn sáu chùa một lục lôi rồi sọc ọt bàn mèn mèn nhận được nay mới tin bây giờ là hòn cung đây tì na tu bây cái đây tu cái đây tu sọc cái đây tì nô cứ chỉ phun để cô đi gì đôi chỉ bệ hạ đà hòn để miên Phật sa sơn nam mộc để bệ hạ đà hòn trên mộc pi để Phật sa sơn nam Phật tử vay chân hạ và ông sầm đài mà đào Campuchia mà đào sọc phùm dương tì nam miên Phật tử vay chân hạ rồi ba bệ hạ đà hòn tại sao mà sầm Phật chỉ ông mà cha tì nô coi chỉ tì nam mộc nơi dịch đây sọc đài mèn mèn nhận được cái lấy nô có cô chỉ tì tre ó cô chỉ tì đi chơi cô chỉ tì chơi thà đài tại bà mình nô mình prom từ tu mình prom bạc để bắt mình prom thứ tám có mình sọc đôi khỉ chưa đấy nè lọc sửa tia chưa đấy rồi chưa đâu màu đập lâu ấy chưa đâu chưa đấy nè đó là pe và ông sầm đại chọc kia tha năng bị khẩu sang ban sầm đại thoa ra nè cày máu có bị khẩu sang lực nó côn nằm lại rồi bắt bê rê và tạ nè lực nó côn nằm lại bê rê và tạ nó vặt chìm từ phun sản tình yêu này kết tử nó rê và tạ xa mình nê nơi khmênh bởi chôn trâm tay bầm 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 xa xâm rạch bầm hà rà hòn hơi lụ miên bôn ấy nó bàn nhăng nơi tê vỡ đá sở lanh lốt chô chết lốt lụt nơi trâm phần năng bàn xâm rạch thổ còn bông là sản tình yêu này nó bầm đầm miên bầm phía bọn đi môn bầm đó bọn xu mình yêu bị khẩu tầng lái nè tầng lái còn bông là sản tình yêu này rương ấy tới ban bị khẩu từ lại tu bà bật và ông rê và tạ năng bồn ấy tới cổ kra mà lê nơi không ai sao ban xong đại thổ tới bà đầm mê được biết tra và tra thả mà nên bị khẩu từng lại một cô na được khăn ông lục ni lẹ bằng bồn nâng bạp tiền pi cứ kỳ lê nâng kỳ lê chỉ cứ rương chọc chùm bẹc miền rìa kẹ chỉ đa ông chênh hời tạ thả cốt hai một cô nô thay chỉ nét đen mình chọc đòi xì cái đầy sầu mình miên thử lý cứ rìa kẹ tô sạc lại cái đấy nhận không chương bên đây ta ăn miên gì đường bật được bà tiệt tê bật là bà ta thà cốt đặt cháo bon nâng bạc ta hai miên thủ lý cư ria kẹ nâng tô sạc nâng mồ hại mà tiệt lại
nè bao đi bộ đại bồn cô sao được bà lộ cái mà lộ qua chỗ nập biên bạt tử cứ bề hề và tạ nồng nãy nhìn nhôm đấy chẳng bờ kia than đi ban chia bị giáo đập bột bò được sạt tổng ốc ban sẽ đập hơi bị cha đàn ăn được khấn kia than tí chặt sập đồng buồn này ai sau mẹ đồng mô tình đi chọc bần đằng ai nhôm đòn màu chọc nồng đấy đằng ai miền trên đây lúc vạc khát đằng na sông bột bò sạt mê ta khăn tấy ở phầy tô đời cái đây ạ nó cứ đua mình đang chọc nơi bật thoa tisna sông lực vần của sol bàn má nội tư chun đào lục miệt khơn để bàn để tuôn mà đàn đạp phìp để cản lục khẳng mục dù cái đây rưỡi pê thay thay ni nhang của sol ni đào quạt rồi chạm vị tì thao tiếp để cản sốc cả tệ phục mà giang tiết và còn cha bất bảo sát nhẹ nhôm từng ốc bàn sạp thô từng nơi tin đi từng tam bần đà sát thành đi vật trụ độ bảo nơi tì ở bồm chỉ vật tam còn lộ và bồ tát sanh á sống ban chấm đại nơi bồn của sao ti bình chọc nơi chiết sống ba rồi phật tục từng ốc này sống ạ nam mô tần ni ạ nam mô tần ni bồn ạ nam mô tần ni mẹ pha ạ nam mô tề ni ạ yang sang cái bên đại sống bát tá thọ tê sa sống đại không bệ thọ mà bớt trong kia tha ti chật sập làm bốn sao nằm mất để chấp sống khai khlấy bên này anh e văng đi bên này anh e văng đi bên này